masuk mahita tu pagalak lilin ujuhok kami ma na parjulu parjamita amang padita J padiangan STH na paduahon amang M Marpaung boru simorakir na batuluhon amang P Silitonga boru lubat tubing na paupaton ketua ama amang S Kultum boru silaban na palimahon sa halak ruas ama amang situa simacutak situa pensiun amang situa simacutak na paunopon sa halak ruas ina nyonya JP simanukalit boru hasibuan na papituhon sa halak ma sian parhalado Budul masih taman. Hamua akadongan sahuria tapuji matuhani ganupari ainang pemarragam akan amasa natadopi alai tung takasdo tahilala jala tatadai dengan bahasa dohot asini rohana di ngoluta jala ido nang nanaing hatidak konon ni aka ama ni HKBP Raja Wali di Tikyon di gudang ni aka ulaw na sida si ganupare
marsada ni rohana sida marhite huriat taon, patuduhol las ni rohana sida mames tahun hatu tubuh ni Tuhatta Yesus. Ido tutu, tung dihamulatehon rohanami do sudi pasu-pasu ni Tuhani, lumobi dihami aka ama, jala dibornginon las rohanami, ala dilehon Tuhani tiki dihami lau makatidakon ibana marhite natal amaon, nuaing pe jalo hamuma tabe sian hami aka ama, orah jala selamat hari natal ma dihamuna saluhutna. Sudehita Horas jala selamat hari Natal madihamu aka ama Tuhata ma nama masu-masu hamu di sude panggulmiton ni ngulumuna Atong tapasada marohata tapukka maulata mared dehita tapuji matuharta sia bukwede 500 sia puluh sada ayat sada dohot ayat tolu. Borusio las rojas de Jerusalén ay narudo raja kami Terima kita jong-jong. Hosiana Romaho masuk padu rohato Vai madame totiko Lawan jatuh Marah hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso, dileho tuhita sada anak, pape tu abarana do sogot harajaon. Jalabahenon na dogoarna si partahi halongangan. Ulu balang ni debata ama saliling nililing na raja ni hadameon. Endihon hamuma sada ende na baru di Jehovah. Endihon ma Jehovah alisandok tanoon. Pajojor hamuma di tungatongan ni akta si perbeji. Pamilya nai di tungatongan ni saluhut bangso halongonan. Akta na binawen ni nai. Marsog ba mahamu tu Jehovah marpahean na marhaduhuan. Akahitir mahamu mardapot ton ibana. Ale isi ni sadok tanoon. Haleluya martangyang mahita. Ale debata amanami marhite Kristus Yesus Tuhan nami. Mauliate doho puji-pujian mahusobaho kami tuho. Allah ni asi dohot holong ni roham. Nabuas di lehon ho dihami. Diramoti jala didongani hodo hami di sude perdalanan di ngulu nami. Tarlumubi maditikion, las rohanami di pesta Natal na di hasuhuton ni aka ama ni huriam na adong di HKBP Raja Wali. Asi maroham Tuhan,
Pasu-pasu maparsauran nami makorhon hagagada nilas ni rohan nami tujulanon. Lampahehe aka ama ni huriam disudi aka siulauna asalam marbungaran barita na uli marhite-hite nasida di bakasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Hudul mahita. Tapuji matuhata mari dehita siya bukede opak belalu ayat sada dohot 2. Tapasada rohata martang yang mahita asini roha madiha doho dame nasian di bata amata nang dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Di damang doho day nang salhu na hita na marpungo na hinaholongan ni Tuhatta Kristus Yesus. Di pesta Natal, di Bornginon, na ni hasuton niya kaama ni Huriatta na dong di Huria kabipi Raja Walyon. Pasahaton na ma partabian tutong-atongan ni hita saluna. Selamat apem malihita saluna. Selamat hari Natal malihita saluna. Horas Hurian itu hatta nagabis ang tema Natal di pesta Natal di Bornginon na ni hashuton niya kaama ni Huriata imasyan barita nauli na siyan si Lukas di bindudua ayat 14 songonoma di dokhata ni Tuhata hasangapon ma di debata na digijang dame ma di tanoon diak kajol ma halomuani nagabitema hasangapon ma di debata na digijang dame ma di tanoon nagabisuk tema marhite prayan na talon asahehe ma akaama nagabisibuan dame di tonga-tonga ni keluarga di tonga-tonga ni Huria nang humaliapta. Ima nagabisuk tema di pesta Natal ta di Bornginon. Di damang doho day nang salu na hita na marpungo na hinaholongan ni Tuhatta Kristus Jesus. Mungkin rasa tulog do hita mang lotawinang molohudok kami resmido na talon manang nadang resmido na talon manang nadang suku-sukun na hubay kami amang dotaminang nalahodo-hodon nami bo bahwa Natal natapatu pa di Bornginon resmido natalon sahdo natalon buasa palahu hehe hami buasa pala hubuhay hami marhite hata pandohan si songoni amang dotamina atak kasta boto hombartu kalender ni Huriata
Yanggo di bagasan minggu-mingguon, masuk di bagasan minggu apendo pehita amang notang minang. Ala yang ko piga-piga ari-nari, talpas mahita, sahat mahita, marlas di roha, makalason, parningotan ni hatutubo ni Tuhata Kristus Jesus. Ala ilo mang notang minang, ilo binahulok kami nakingan, sahdo na talon, alana situasi, alana pardalanan ni kalender ni Huriata, songon nahulok kami nakingani amang notang minang, ima tongon do pehita di tonga-tonga ni minggu-minggu apen na tahalason di tonga-tonga ni Huriata. Mololidok minggu-minggu apen, ima minggu pangaradion, minggu manomunomo. Ya, minggu pangaradion, minggu manomunomo, hatutubo ni Tuhata Kristus Yesus Tuhate. Alam niyo mga taminang, berarti matubuh Kristus. Tubuh Kristus di 2000 tahun naksalpo di huta Betlehem. Alani domang do taminang parpungan tahun, parpungan peringatan domon, parpungan parningotan domon. Alananunga tubuh, alanunga seorang Kristus natahalasoni di 2000 tahun nang salpu di huta Betlehem. Sialan ia mangdot taminang tanpa baju baru pehita, tanpa sepatu baru pehita, na pasti dakka ambata kita partikiani di 2000 tahun nang salpu matubu Kristusi. Ndalah hodo-hodo nami mangdot taminang tanpa somar baju baru pehita, tanpa somar sepatu baru pehita, na pasti Natali mardalan do totong, Natali totong do dipatupai di tonga-tonga niak kahuria-huria. Selain itu bang Lutang Minang, Ido Natali, Natal parningotan ni hatutubo ni Tuhata Kristus Yesus. Porsi ado hitamang Lutang Minang lang tubuh Kristus. Adong dosongonok kusukuk kami salah ama. Nangi amang Lutang Minang, amas kusukun nami tu amon. Amang, diha porsi hamudo ng tubuh Kristus ing hami tu amat taon. Ahamay do halusnya matay. Banang tubuh-tubuh mesih ninna amatay amang Lutang Minang. Ya, nang tubuh-tubuh mesih ninna amang Lutang Minang. Ya, dalam arti ya peduli amat ninna amang Lutang Minang. Ima molo binereng siang respon nei alus nei. Halanido mang Lutang Minang hudok kami nakingan tanpa sota patu pape pernik-pernik jalan patu duhol las dirohata na pasti Kristusi matu bube. Sonari amang Lutang Minang molo tapatu pape Natali na pinangido ni parpunguan Natalon amang Lutang Minang songon dia dong ngoluton manjakon Kristus nong tubui. Inama nalahosi pangulut amang Lutang Minang di tonga-tonga ni ngulut tali. Songon dia do hitaon amang Lutang Minang. Songon dia do nguluton amang Lutang Minang. Manjakon Kristus nang tubuh. Kristus na tubuh. Poso-poso na tubuh di huta Betlehemi. Dang nagabe poso-poso nasongon naso margelo be amang Lutang Minang. Poso-poso na tubuh. Nung ngabe marsanga be, nung ngabe bulol ibana, nung ngabe gabi raja ibana. Alani amang Lutang Minang. Naking hulok kami, porsea do hita ng tubuh Kristus. Tado ko porsea. Alani, matajak kom de Kristusi. Molo tajak kom do Kristusi amang Lutang Minang berarti porsea mahita di tonga-tonga ni ultong. Ulaon Natal taon, mulai sa namamuka sa haro na mangujugyan nun, iko porsea do hita, marhite ulaon Natal taon, narapita, dohot Kristus ngayon, dito nga to nga ni, parfumata, titikyon. Amen! Iya, iko nido. Jala, mulotadok ko lumang Lutang Minang ng tubuh Kristus, iko tong do porsea hita,
tuksongon dia pinakikita borhat setongan ibagas tabi. Lauro tu parpunguan natalo namang lotaminang. Neng haporsiot tadui. Aha penamasa nakikan binaborhat kita setongan ibagas tabi. Ibo totuhat tadui. Alaniro mang lotaminang. Mula barbede piya nakin amat talo inatta. Anrak soro tutong-atungan ibagas joroon. Porsero hita ibo totuhat tayo mang lotaminang. So naho makamaton. Ngayon, nabidoto so naho. Ati walo nakingan marbede nakingan anu raksoro nakingan ati manut taminang ate. Alana mitoro kay nate amen ko kay natta. Holak ko do holak kamu do baju baru ninna kan. Anggo hami ini non namar baju baru ninna kan. Alay bere ka markibeja. Bere ka mo kay nate ni. Nangi manut taminang na ano mar baju baru kay nate. Holak kamu kamatero. Ape molo di kopi manugo na mitore songko kamu da kay nate kopi mitore na hamu do ati manut taminang ate hape manuhor baju na pe subuhi hamu manut taminang sai holak kamu do nagijangan do hamu na kamay nang manut taminang iro se sai hok kamu kay nate iro manut taminang alani ka hamu kay nanani marsud pabu hamu tuau ise makamata na sumono baju muna mitor pabu hamu tuau asal husumbuli ati manut taminang ate da hamu kay nangda Alana unak pabere kamu kay amat taon. Hola nasi dia berbaju baru. Ikodoh lo tokang berbaju baru. Ati manut taminang ate. Iya. Alani do manut taminang ido bendahulu kami. Tungsongon dia pe nama sa itong atongan di gulutong. Tungsongon dia pe di gulmi di gulutong namang lo taminang. Naikotok tong lo hita. Porsia hita. Ima marabiroto lo tuhatta. Di tong atongan ni suli akan namasay. Alani do manut taminang. Songo tema ni natao tayo tikyo. Tema na kalon. Ima na gabi ende puji-pujian niya kas. Suru-suruani. Marhite dilas dinalas rohana sila. Dinang roh Kristusi. Dinang tubuh Kristusi. Alanya mang taminang hulo kami nakingan ende pamujian niya kas suru-suruani doy. Aha mailok suru-suruani amang taminang. Hasanga poma di debata na di kicang ilo ende di suru-suruani alan ilo manggot taminang hasanga poni dede hita colmon namar napune alay debatado namar napune amang lo taminang ima hasanga poni holan debatado nagabe sangap holan debatado na tau sipu-sipucion alan ilo manggot taminang neng ikut paula kotado tu debata ima hasangapon nay amang rotang minang marhite dinong roh Kristus dinong tubuh Kristus Yesus tuhate ina binayokon akasuru-suruani hasangapon ma gidebata na digicak alay no engon amang rotang minang nakape setadokpon nagabe apunay debata hasangapon ni budang do sektongatongan yak kahita colmo namang rotang minang tarlalak nguluton Holang mangadu hasanga po ni. Gabi jupang ma akka parbeda-beda namang dotamina. Udang. Apalagi mahita halak batak. Nang yamang dotaminang. Bakkolo diak halak batak. Nasay dilongani elak late teal hosom. Amang dotamina. Alani sedongani amang dotaminang. Gabi tubuh maka parbeda-bedaan. Lumoy ma. Kinalaho mangadu hasanga po ni. Ado cerita ni salah pandita. Ditiki panditai laut restoran ni Jepang. Ima ditiki na mardalali panditai tu Singapura. Lama panditai tu restoran ni Jepang amang dotang minang. Restoran ni Jepangon ima restoran seafood. Ate amang dotang minang ate. Na menjual aka hasil-hasil manang ikan-ikan laut, manang nakarumang nyaka hasil-hasil nilaw uma nalahosi konsumsiyon. Ima di jual restoran no namang dotang minang. Alali amang dotang minang di berek panditong ma aka habenuna adong kepiting, adong lobster, doh ragamnya kana asing. Alali amang dotang minang hola saha panditong tu restoran ini, mitor penasara pandito. Adong kepiting ni guys sison, nina pandito. Na yung mga minang,
Mitor lau ma palite muse, dia rumah muse, tupuri manang tuda purni restorani amang dot minang. Di berek panditong ma, adok sona asing, di dapur ni restorani. Ah ma di berek panditong. Di berek panditong ma disi. Adong kepiting, na di bagasan ember, alay, buka, bebe emberon, tamar tutup emberon, ati amang dot minang ate. Adong muse ember, nang yamang dot minang, alay adong tutup di emberon, nang yamang dot minang, dua ma kelompok ni ima kepiting ngadong di restoran ni. Jadi Roma panditei, penasaran panditei. Di suku panditei ma pernah punya restoran ni. Ama suku-suku di panditei. Amang, Pak, kenapa ini kok begini dibuat kepitingnya? Ada dua bentuk tempatnya. Ada yang bertutup, ada yang tidak bertutup. Nina, panditong ma tu pernah punya restoran ni. Jadi Roma pernah punya restoran ini. Ah malusna. Pak Pendeta yang tertutup itu adalah kepiting dari Jepang. Nina pernah punya restoran Roma. Kenapa ditutup itu? Karena nanti melompat keluar. Itu makanya ditutup. Nina pernah punya restoran Roma. Jadi yang satu lagi itu kepiting dari mana? Nina panditong. Itu kepiting dari Tapanuli itu. Nina pernah punya restoran Oma. Kenapa rupanya kepiting dari Tapanuli? Makanya dibuka, enggak ditutup. Nina panditei. Nang yamang dotang winang. Alana, dangadong kepitingon ngabukon tutup non. Dangadongon naolo mangakaton kepitingon. Dan alongon na ulo namang lompaton kepitingon. Nina pernah punya restoran ini. Kenapa? Karena jikalau satu ekor naik, yang di bawahnya menarik juga ke bawah supaya jangan naik. Nina pernah punya restoran. Jadi tanpa ditutup pun itu tidak akan melompat. Nina pernah punya restoran amang dot minang. Menarik amang dot minang ngalohos cermatiotta marhiti gambarani amang dot minang. Apakah holan karakter ni kepiting na si Tapanuli doho dotong lokot tu karakter ni hacolmon namang dotaminang. Gimana lo suku-suku ni ati amang dotaminang ati? Iya, itu harus dievaluasi. Asa unang gabi parbada-badan di tonga-tonga ni ngolutta. Hasang apa ni? Alana di batado, parna punay. Ino mang dotaminang. Kan ino, kita batak ko namang dotaminang kan. Kolan dibereng nakko lungan na, kolan dibereng maju lungan na, ame dokon. Anak ni siya dudi. Utan do bapak ni. Tikida dia anak songonon di. Wasa mali kayo songoni, nin natin mang dotaminang ate. Iya. Itu karakter. Itu karakter. Apalagi mamang dotaminang. Adong do di hita halak batak ama palsapani halak batak. Dang tulong aku, dang tuau, dak tulong aku, tumagot tu, bego. Ino mang dotaminang. Ino palsapani halak batak. Dak tuau, dak tumadong aku, tumagot tu bego. Itu. Kalani do mang dotaminang asa dami hita. Tapaula ma. Tuli batama para puna hasanga puni amang dotaminang. Asa Jepang hadame oni di tonga-tonga ni parmulut tadi si ganupari. Ilo mang dotaminang. Baru namang ihuk musi amang dotaminang. Puasa taduk apuna ni debatado hasanga puni. Ala na debatado na lau si pasanga potta. Debatado na lau si papuji-pujata di tonga-tonga ni parmulut tamang dotaminang. Molo mampu do hita, molo toktong do hita, maroha si songoni, marhite di pardalanan di ngoluton, na toktong di bata, na tapapuji-puji, na toktong di bata, na tapasangap di tonga-tonga yang ngoluta, na pasti donganan di bata ma ngoluto. Usuku maju homo mang dotang minang, uberen yan tigor-tigor ni jasmunon, tadero da selamari di pasip-pasipan nun.
nangidak kya di pakyon, nangyati amang lutami nangati. Tuwa di mahape di pesta Natalon, di sosoi marjas sudi ama. Aso nang buru jasikan, ati amang ati. Ito ka naman kan, asura soi, bapay ma. Maka tidak ko kapor siya makilig na, baru ipakki jasikan. Ito ka namang lutami nangkang, ang goso ito tohe ma, disipa-sipa macho, pay maburburon, ninda ti amang lutami nangati. Ya, ito na ti amang lutami nangati. Di pahingo do hitang. Di ba taro para napunahas ang apo ni? Si alanilo mang luptang minang dito nga itong ay parpungat ta. Ama dito nga itong ni Huria. Ama dito nga itong ni Bagas. Ikon na yung jumulo ni teladan panutan. Dito nga itong ni Bagasi. Marhite naringgas na jono. Ngulu na turi bata. Ito mang luptang minang. Mampulo kama ama ni Huria ringgas marbinggu. Mampulo hamo kama nami ringgas marbinggu. Molo mampulo hamo, amen inamu, mampulo hamo mang. Iko ni dotong. Unang lusugo roa kay natay, marminggu ho ni nakay natay ang lutami natin. Las romo si hamo. Tu sada may na marminggu. Mitor na hamo ati ang lutami natin. Seli mitor dia lako kamu kay natay. Ilo ati ang lutami natin. Una pa jujut wala kamu kay natay. So tung gay tersiksa ati ang lutami natin. Ilo. Alangi ilo akka amay, ilo akka uluani. Nagabi malin do na sila. Malin do hamu itong atong anibagas muna. Alani iko jumulo do akka amay. Nagabi panutan, nagabi teladan. Nalaho mamuji, nalaho pasangap po Tuhani. Marhiti, molo, di patuluhon akka amay mangulunay. Nagabi malin itong atong anibagasi. Tarpaso-paso ma, ngulo ni keluarga ni. Ilo mang luptang minang. Alani mang luptang minang. Dame ma di Portibio. Hadameon Jepang. Molo so adong nama siososan dito nga tonga ninguluton. Hadameon Jepang molo dinggan sudi akka namarsaon. Alani mang lutang minang tajalahima hasangapon ni asa Jepang hadameon ni hasangapon nalaho pasangapon tuhatay. Amen martang yang mahita. Mulia tele Tuhan. Dinang hubigi hami hatam na badi. Ito nga tonga ni parpungan nani, parpungan pesta Natal. Nani hasuton niya kaama ni Huriamon. Las rohanami li Tuhan. Dinang marsaringar hatami. Hatami mali Tuhan nagabibohal nami. Ito nga tonga ni paranggulon nami. Alani ajari hami. Dongani hami. Asaboy hulahok kami. Na pinudahon ni hatami. Hobar may tulungan ni Rohan. Tuhan nami jala di bata nami. Saluhuk na ama ni Huriamon. Toktong ramoti, toktong longay na sila Tuhan. Leho kacang ni umur. Pada wakaparsahiton, siya tonga-tonga ingul na sila. Suang-suang inang doho, akka keluarga na sila doho, akka yanakon na sila. Pasu-pasu wali Tuhan. Leho na kalas ni Rohay. Tuhan nami jala di bata nami. Marningot lopi hamil Tuhan di panitia pesta Natal ni Hama ni Huriam di taonon. Nong marluja-luja li Tuhan. Laho papunguhan akan narikot tulon pesta Natalon. Opi di bata Jehovah manami di sudia ka panitia na pinilikmu di tonga-tonga ni Huriamon. Pasu-pasu magul na sila. Akan na sinakapan akan na hinirin doon sila. Ho mali Tuhan dapat usosa. Marhite Kristus Jesus martangyakan Tuhan. Amin. Mari dimahita siya bukwede nomor 716 ayat sada dinamari dihita las mangarade ma liturgi na parjulu dungi mangihuk mamuse siap-siap di tempat liturgi na paduahon.
Ia panopaon na pinatupan ni debata songonodo. Dada marhite alat manang ula-ula debata manopa. Ay dada songo tukang na diportibion iba na karejo. Alay lo bisianido. Dada marhite siap bahan naung arong debata majadihon. Alay holan marhite-hite hata na sabingdo dungi majadima. Tabigima liturgi na parjulu padopaon. Dimula ni mulana di tokwa debata langit doho tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reap maton di debata di atasnya kaek. Dungi makuling madebata ninna, jadi mahona tiur, jadi tiur madutu. Nunga denggan na tiuri di ida debata, jadi di bahen debata ma persirangan dina tiur sian na holom. Dungi di goar debata ma na tiuri arian, goar ninna holomi borngin, dungi bo maari, torang maari muse, ima ari parjulu. Sada Musa sada ayat pitu satro diwalu. Jadi di pauli debatama hajak kajang. Asa disirang aek akan aditoru ni hajak kajang. Sian aek akan diginjang ni hajak kajangi. Gabe manjadi ma songoni. Dungi di goar debatama hajak kajangi langit. Dungi bot maari. Torang maari muse ima ari paduahon. Dungi nina debatama marpungu mahamu aek akkana ditoru langiti tusada inganan asa tarida namahiyang gabe menjadi masongoni. Dungi di goar debatama namahyangi di tano ia parpunguan ni aka aek laut di goar. Jadi nunga denggan di ida debata. Jadi di patuwon tanoima dohut dohot suan-suana namam parbueon bunina tudos tumansamna. Dohot hau namam parbueon bonina di bagasan tudos tumansamna. Dungi nunga denggan di ida debata. Jadi bot maari torang maari muse ima ari patuluhon. Dungi makuling musema debata. Jadi mahamu akka panondang di kajak-kajang ni langiti. Bahen persirangan ni arian sian borngin. Gabe tanda pabuat titik ni padan dohot akka ari dohot akka tano. Dungi dipalui di batama dua panondang akan nabolon. Panondang nabolon panguruan ni arian. Dohot panondang na met-met panguruan ni borngin. Rodi akabita. Jala mangonggomi arian doho borngin. Jala bahen persirangan nina tiur sian na holom. Dungi nunga denggan di ida debata. Jadi bot maari. Torang maari muse, ima ari paupaton. Dungi makuling muse ma debata. Di patubuhon aka hima gulok-gulok na marhosa. Aka na majirir jala marhabangan maaka pidong di atas tanoon martonga-tonga langit. Dungi di pas-pasu debata manasida ni nama marpinopar mahamu asalam torok jala gogi hamu ma aka aek di laut lam torok ma aka pidong di atas tanaon. Jadi bot maari torang maari muse ima ari palimaon. Dungi makuling muse maribata. Di patubuhot tanoima nasa akka na mangolu masibom masamna. Akka dorbia doho gulok-gulok doho binatang masibom masamna gabi majari masunguni. Dungi di pasu-pasu debata mana sida. Ninna debata matu nasida.
marpinopar mahamu, asa sopar hamu, jala gohi hamu masude tanoon, jala patuduk hamu, jala rajai hamu madeki akan di laut, dohot bidong akan na martonga-tonga langit, rodi sude binatang akan na macilir di atas tanoon. Dungi nila debatama, butimay, nunga ulihat tuhamu nasa suasuanon, namar pabuehon boni disadok tanoon, rodi sude hau akan namar pabueh si suasuanon, bahan panganon munamay. Alay anggo tu sude akka binatang na di tanoon, dohot tu akka pidong na martonga-tonga langit, rodi sude na manjilir di atas tanoon, akka dohot hosa di bagasan, bulong ni akka sungat-suyanan, bahen panganon, gabim gay menjadi si panganon songonima, dungi ditikir debatama sude di dokpana, jadi nunga dengan situ dungi bot maari, torang maari muse, ima ari paunopon. Jadi dungsun di bahen debata jadi-jadian nai di ari papituhon, maradian ma ibana di ari papituhon, sian nasa ulauna, nabi nahenai. Dungi di pasu-pasu debata ma ari papituhon i, jala diperbadiai, alana maradian ibana di sian nasa jadi-jadian na, natinopan di debata lao pasunhon. Amin. Dimulanay masadinggado sa luhuna na tinopan ni debata. Laos di bahid debatado patik doho aturan na naikon si hutonon na sida. Alay dang sabar jolmay, dang puas rohan na sida. Ujung na dilao si do patihi, gabi madabu tudosa. Tabi kima liturgi hadadabu ni jolma tudosa. Sada Musa tolu ayat sada. Alai uluk do naum bisuk sian nasa namang gulmit di ladang akan na jinadihon ni debata Jehovah. Jadi di dokma mandok boru-borui atahe tongondo di dok debata na so jadi panganon muna sian saluhut hau akan na diporlakon. Dungi ninna borbori ma madok uloki. Jadi do pangan nami siap perbueni hau akan nadi porlakon. Alai anggo siap perbueni hau nadi pastongan ni porlaki. Didok debatado. Unang pangan hamu siani. Jala unang jama hamu. Asa unang mate hamu. Dungi ninna uloki ma madok boru-borui. Dang natutu hamu mate. Ai diboto debatado sadari di pangan hamu siani tonggor matamuna. Gabe dosot debata hamu boto nadenggan dohot naroa. Dugi saya dipanok noti boru-boru lima parbueni hawi dibahin dengganna panganon jala pia matana mernida jala tahu manunggul roha tu habis taran hawi. Jadi
patikot diputikon sian parbuenai jala dipangan dilehon ma dohot tusi nondukna siani gabe dipangan. Dungi tongor ma mata nasida na dua diboto ma namar samara nasida gabe di samoti mabulum ni hau arawain sawuk nasida. Dungi dibegi nasida ma suarani debata Jahoba na medang-edang diporlaki di haroroni alogo mariak botari gabe martabuni ma si Adam dohot jolmanai diholak kolang niau akana diporlaki maradopon bohi ni debata Jahoba. Dungi ijojo maribata Jahoba di si Adam nina mandok ibana di dia doho jadi nina si Adam ma upegenian suaram diporlaki gabi ma biarau ai marsai mara doau umbaina martabuniau. Dungi nina debatama isena pabuau tuho namar samaraho dang tung panganon ho sian hau na hupatikoni mangorai panganammu. Dungi nina si Adam ma boru-boru na dilehommu bahet dongaku iro na mangaleo tuau sian hawi gabe hupangan. Dungi nina debata Jahoba ma tu boru-borui. Boasa songoni bahenonmu jadi dina boru-borui ma ulokido pauto-toau gabe hupangan. Dungi ninna debata Jahoba matu uloki ala di baik kodo songoni gumodang matoruk kutuho sian tunasa pahanan dohot sian tunasa namang gulmik di ladang butuh hamma na juluh honommu jala orbuk panganonmu saliling ningolung. Jala bahenok kuma perabadaanmu dohot boru-borui rodi pinomparmu tu pinomparna ibana mangali saton ulum gabe paragotommu tabihulna. Dungi ninna mamandok boru-borui ganda situ tu bahenok ku parni hapangmu saleleng gabe-gabean ho berni taunommu laho manabuhun anak komu sinondukmu nama ihutammu jala ibana mangarajai ho. Jala di dogma tu si Adam ala ditangion hodo suara ni jolmam gabe dipangan homa sian hauna hupatikoni mandok unang mapangan sian i hona toruku ma tanoon alaho porsuk ma hapon mangaton gogona saliling ningolum. Patuduhonon nama huhud diakka duri-duri dohot nama suga akayakot ikauratan niladangi nama panganonmu. Ikon hir hodokmu mangakos panganonmu kay mamulak ko gabetano pagbuatanmu hiyan ay tano doho jala tutano doho mulak sogot. Dungi di basyadam magwarni jolmanay hawa manang hanguluan ala ibana inani nasa namangulu. Dung di bauli debatama ma bobok behind ni abit ni si Adam dot jolmai jala di alitom matu nasida. Dungi nina debata Jahoba ma ida ma lungadus kun sada sian hami si Adam umboto na lingkan dohot naroa onpe asa unang dilundukot tangan na mamudikon huhut sian hau hanguluan jala di pangan gabe mangulu saliling nilingna. Jadi di babali debata Jahoba ibana sian porlak eden asa diula tano pabuatan nai. Amin.
Tabegema ede puji-pujian marhite kor gabungan ama HKBP Raja Wali. Adora somarende hita sude ama jongjok ate sude ama jongjok dongan ama Gideon tada poton akarongata songon leader yang keparidiota tada potong masuara sada tenor 2 basada do bas 2. Dia kadongan ama Gideon tada potom madongata tenor sada unang di inganata hita ama Gideon tada potom akarongata tusor tenor sada tenor 2 basada dia tada potom akarongata kan nga dia rau kami na budari tenor sada ison do tenor 2 basada do bas 2 oke. Basada Parbas taraboto tuburi dongata parbas.
mangarade ma liturgi na patuluhon. Jauh-jauh Tuhamu baun ni roha. Dang di pasok bude bata jolmai di bagasan dosana. Alani di sorahot de bata asamu ba ma jolmai. Amu baun ni roha ido di pangido de bata asa mangolu jolmai. Jala majalo haluau nasihat Tuhani. Tapi gima hatani de bata namangi huton. Poda 20 ayat 10 tolu. Manangise nama morso akka hajahatonna dak tagamon mardohar alai manang ise nama nopoti laos ditadikko netong dapotan asini rohado. Poda 28 ayat 14. Martua majolma natoktong marhabiaran alai manang ise manakangi rohana madabu tu bagasan jeado. Sada Yohanes sada ayat 5. Odo baritana nau bigi hamisian ibana gabe binari tahun Tuhamu mado debata. Dangadong di bagasan ibana manang aha naholo. Sada Yohanes sada ayat 6. Molo tadok naung saur hita tuibana huhuta ulahon na holom argabus do hita dang siula hasitongan hita. Sada Yohanes sada ayat 7. Alai molo taparangehon hati yuron songon ibana na dibagasan na tiur saur do hita sama hita jala dipa iya semudar ni Yesus anak nai dohita sian nasa dosa. Sada Yohanes sada ayat 8. Molo tadok naso adong dosata na pauto do dirita jaladang di bagasan hita hasitongani. Sada Yohanes sada ayat sia. Molo tatopoti akas dosata jala bonar. Manes adosata jala palason hita sian nasa hageduhon. Sada Yohanes sada ayat 10. Molo tadok naso mardosa hita pargabus do ibana tabahen. Jaladang di bagasan hita anggo hatana. Ulaun ni apostel tolu ayat 10 sia 120.
Atong pauba jala paulak hamuma rohamuna, asa tarsesa dosamuna. Asa anggiat roh aka ari hahilasan sian adopan ni Tuhani, jala asa disuruh Tuhamu Yesus Kristus, songon naung tinahinai hian. Ezekiel 33 ayat 10. Dibaheni ho ale anak ni jalma, dok ma tu penopar ni Israel. Ya hata muna songonondo. Molona manginona pangaloson nami, do dosami tuhami. Pola tung mandate hami binaheni. Behama pambahenan ni mangulu do behami. Hesekiel 33 ayat 10 sada. Dok ma tunasida songo sitong na mangolu ahunin na Tuhan Jehovah, tung na solomo doro hakumida hamatean ni halak parjahati, so ikon mida hamumula ni parjahat itu madiko dalanna, nina asa mangolu ibana atong saimula mahamu tumadiko dalanna akan najahati, buasa tung taganon mati hamu ala pinopar ni Israel. Ezekiel 33 ayat 12. Yaho ale anak ni Zolma, paboa matu akka anak ni Bangsom, tung nasotar palua hati goran ni halak partigor ibana, di hari pangalasyon nai. Hajahaton ni halak parjahat pe, dakta gamun mangisobut tu ibana, di hari hamumulak na tumadikon hajahaton nai. Jala daktar pangulu hati goran ni halak partigor ibana, di hari pardoson nai. Ezekiel 33 ayat 10. Tuksura au marbuwa tu halak partigori. Ikom mangulu ibana. Gabi marhaposat tu hati goran nai bana huhut mangulahon nasauhum. Saluhut akka hati goran nai dang be ingoton. Jalai ikom mati ibana di bagasan hajahaton nai binahen nai. Hesekiel 33 ayat 14. Tungsura ahu merluba, tuhalak parjahati, ikon mate doho, hape mulak rohana tumadikot dosana, jala diulahon uhum dohot hati goran. Hesekiel 33 ayat 15. Tung di paulak halak parjahati sikoram jinalonai, tung disikat do na dirapasna, tung di parangehod do akka patik ni hangoluan, unang mambain hagaduon, ikon mangolu ibana dang jadi mate. Ezekiel 33 ayat 10. Saluhut do sa akka nong binahen nai, dang be ingoton tu ibana. Ala uhum dot hati goran nani ulanai ikon mangulu imana. Hesekiel 33 ayat 10. Hapelam rono hatani anak ni bangso na mandok. Daktikos dalan ni Tuhani. Hape sa sisa diri daktikos. Hesekiel 33 ayat 10. Tuksura marbalik halak partigori tumadikon hati goran nahian. Jala mangulahon hagiduhon ikon mate ibana binahenni. Ezekiel 33 ayat 10 siap. Jala tuksura mulak rohani parjahati tumadikon hajahaton nai. Jala diulahon uhum dot hati goran ikon mangolu ibana alani. Ezekiel 33 ayat 20. Habe anggo hamu madok dang tikos dalam Tuhani atong ganap khabar tu akka dalam muna umok ku hamu ale pinopar ni Israel. Amen.
Meredimahita siya buku ede nomor 56 ayat sada laos mangaradema liturgi na paupaton. Sairoma hamuna akana posea sairoma hamuna tu Bethlehem Idadadara si baluahina kasongga maibana Rajata. Dung madabu jolmai tu bagasat dosa Olan hamatian nama jabarna Aiso na tarbahe jolmai Molosia dirina do lau manesa dosana sadiri Alani idok tu hatu jolma Asaroma tu debata Majalo hasesaan ni dosana Tapi ihut ma hatani tu hata. 2 Kronika 7 ayat 14 ia dung di pauduk bangsukku na targuar tuguar huna rohana jala martanyeng nasida jala dilului buhikku jala mulak nasida sian dalan nasida akka narwai ahupe tangihonok kudo sian benugicang jala marpamuati rohakku di dosa nasidi jala pamalubokku ma isini tanona. Yesaya 43 ayat 5. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalosim ala niau jaladang pe upaingot-ingot akka dosam. Psalmen bindu 32 ayat sada dohot 2. Martua ma manangise naung sinesan pangalosina naung hinukupan dosana. Martua ma jolma yaso dijujur Jahoba tu ibana hajahaton jaladang marpangalesem todina di bagasan. Daniel sia ayat sia. Alai anggoho tuan debata nami hodo napuna asini roha dot aka pamuation ainunga menguturi hami dopako. Daniel sia ayat 10 sia. Ale Tuhan saya togihon ma. Ale Tuhan saya hormati marohami. Ale Tuhan saya paratetehon mai dala patupa una pangerger alani diri. Alai debatakku ale unang targor-gor garmu di atas ni hutam dohot bangsok. Yesaya saya ayat 10 walu. Dungi saya romahamu asa meragu-dagu hita ninna jawaba. Tung surarara dosamuna songon abit bunga dap-dap botar do wenokku songon itak nang perara songon abit asumba gabe songon hapas do musik. Yesaya sada ayat 10 sia. Moloringga samu tu mangihon doot mangiuton. Saya panganon muna do hinahdengan ni gogo ni tanoi. Yesaya 55 ayat 5. Idama bangso naso tinadamhian iko jawon na do. Jala bangso naso tumanadaho ro manoho biho ala ni Jehovah debatam. Dohot ala ni nabadia ni Israel. Ainunga marmulia ho di bahen. Yesaya 55 ayat 7. Saya ditarikon halak pargeruki akasakapna. Saya mulak maiwana tu Jehovah asa marpangulahi rohana mida ibana.
dohot debata ay buas do rohana mana lesei Yeremia tolu ayat 12 lau maho jala titikon akka hatawan dokpa utara jala dokma sai mulak maho ale Israel na berbaliki inna Jahoba unang pehu parupi boy kumidahamu ay partigan bahasa doau inna Jahoba dang majujurau saleleng-lelengnya. Yeremia tolu ayat 10 tolu. Asal ditadaho hajatamu nati nunalammu Jahoa debatam. Jala mulahulak ho tu akka debata sileban itoru ni salut hau narata. Jala dang ditangyon hamu suaraku inna Jahoa. Yeremia tolu ayat 14. Saya mulak mahamu wale akka anak namar baliki minna Jahoba. Ayau do harajon munahian. Jala alapokku do hamu sahalak sesera huta. Jala dua halak sesera marga. Jala togi honokku do hamu tusion. Nehemia 9 ayat 31. Alai binahin ni asini roham akka nagodangi dang lausun siap nasida di baikko jaladang ditadikko ko nasida ai debata para si roha jala pardenggan basa doho. Panulirang Mika pitu ayat 10 tung ise ma debata songon ho namar pamuati di dosa jalana umbolus pangaleosion ni pataliana na tebai dang toktong ibana masigomos maro ni rimas ay makalomon asi ni rohado ibana. Mika pitu ayat 10 sia. Saya marpangulahi do rohana jala papuana do akka hajatota. Jala rekonona do sude dosa nasidai tu laut apalatun nau bagas. Pasalmen 86 ayat 5. Ayang goho ali Tuhan perdingkan bahasa jala marpamuati roham. Jala gurang situ tudo asini roham. Disude akka nama Joho. Psalmen 86 ayat 42. Dangarong tudoson hot itu atau ani akka debata ali Tuhan. Jala dangarong tudoson akka pambayaran ni. Psalmen 26 ayat 10 seda. Saya jarhom matuau ale Jahowa dalanmu. Asa marpanguluahon au di bagasan hasitongan mi. Saya pasada ma rohakku maka biari guarmi. Psalmen 86 ayat 10 dulu. Aina godang stutudo asni roham diau. Jala di palua hotor dikku. Siap banua toru apala pertoru. Tapi kema itu puji-pujian merhite kor ina kamis. Laos mengaradema liturgi napalimahon.
takasdo di deboto debata dang terbahet jolmai paluahod dirina alani ikut debatado patupahon haluauni alani do di baga-baga hod debata ma haluaun di jolmai marhite-hite haroro ni si paluai tapi ikut-ikut ma buha padok ni baga-baga ni Tuhani. Pesalmen 38 ayat sada, endehon hamuma di jahuba ende naim baru sada, ai nunga dipambain ibana aka halongangan, nunga ditupai siamunai dohot tanganna nabadiai ibana. Pesalmen 38 ayat 2. Nunga dipaboton Jehova atuan nai, nunga dipapatribana hati gornai, di hadapan ni aka parbegu. Pesalmen 38 ayat 3. Nunga diingot ibana asini rohani di bata dohot hasitongan na tu bagas ni Israel. Nunga di ida luhut ujung ni tanoon hatuaun ni debatata. Jeremia 20 ayat 10 sada. Anunga takas huboto sakap akan nahusakapi taringot Tuhamu. Ninna Jehova sakap hasonangan dotahe dada Tuhamagoan. Asa ahu mangaleot Tuhamu ujung na hinalungan muna. Yesaya 52 ayat 7. Le nahi di atas ni aka dolo akapat ni parbarita nauli. Napatu begehon hadameon. Nama maritahon barita nauli. Napatu begehon hatuaon. Namandok tu sion debatam do bangkit raja. Yesaya 42 ayat Idama na posoki na hutogu, na puliti na sudungan ni rohaku. Nunga huapeho todiku tu ibana, tariasonon nama uhum tu akabang to parbeku. Yesaya 42 ayat 2 doh tolu. Dang jauh-jauh ibana manang pangyaron na suarana, jaladang patu begonon na suarana di alaman. Arung nang marusahi, dang laus panggolhonon na. Jala subbu na marnek-neti, dang laus sitopon na. Hobartuh sitongan, tariasonon na uhum. Yesaya 42 ayat 4. Dang ololoja ibana manang mandate. Paima dipahot uhum di tanaon. Jala angka pulo-pulo mangkalungun patigna. Yesaya 42 ayat 5. Songonondo hatani debata Jehova sito palangit. Dohot napaherbak kosa. Napajarar tanoon rodi akka suaswananna. Namangalehon hosa tu bangso namaringan di atasna. Dohot tondi tu akka namardalani di si. Yesaya 42 ayat 6. Au Jehova namanjoho marite-hite hatigoran. Jala au manobu tangakku, saya ramotakku doho, jala lehonokku doho, main bangso perjanjian, main panondang di akka parbegu. Yesaya 42 ayat 7. Mabuka akamata ni halak na mapitung, parwarhon sian hurungan halak na tarhurung, sian bagas hurungan halak na maringan di hahulumon. Yesaya 42 ayat 8. Ahudo Jehova ima goarhu jalandang lehonoku hasangapoku tuna asing manang hamuleoku tuaka gana-ganaan. Yesaya 42 ayat sia. Panurirangon akasian narubi idama nungaro jala akan nambura ahudo pabahon tagan somar tumbur dope nunga upatu begehon Tuhamu. Yesaya 40 ayat 1 dohot ayat 2. Apuli
apulihamu bangsok kininna debatamuna. Hata apul-apul madok kamu teruhani isini Jerusalem. Jala jo kamu ma tu nasida. Nunga marujung paruk kilona. Ainunga salese dosai. Ainunga di jalo siat tangan ni Jehovah silopit dua sikat ni saluhut dosana. Yesaya 40 ayat 3 dohot 4. Soara nina jojo di halongonan, paulihamu dalan ni Jehovah, patigorhamu dia darat dalan balubung ni debata. Ikon gohad do nasarura, jala parejeton nasa doluk dohot butul-butul. Jala gabe na hornop do nama nakok tuat. Jala gabe rura tanggurungi doluk. Yesaya 40 ayat 5. Jadi patarma hamulioni Jehovah jala sange nasa sibuk marnidasa ay pamangan ni Jehovah do mandok. Yesaya 40 ayat 9. Tudulok nati bomaho ang manakok alesion parbarita naulii pangiarma soaram ale Jerusalem parbarita naulii. Say pangiarma unang homabiar dokma tuakka hutani Juda idama disido debata munai. Amin. Tapi kima ede puji-pujian marhite kor ina selasa. Laos mangaradema liturgi 5B.
Tabigi mah liturgi 5B baga-baga haroroni si palua. Yesaya 54 ayat sada. Maria ria maho ale nahol na sodung tubuhan anak. Pangiar ma suara mar surak-surak. Jala marolo polok maho naso dung mangai poso-poso. Ai tumorok si tutudo anak nina pujung. Sian anak nina marharajaan nina Jahoba. Yesaya 54 ayat 2. Palabas ma hajongjongan ni udung-udungmu. Jala paherbang ma akaribe-ribe ni inganamu. Unang oray, pagajang ma akatalim, jala pahot akka tanganmu. Yesaya 54 ayat 3. Ay manerak maho tu siamun, doho tu hambirang. Jala soluhon ni pinoparmu ma akka bangso parbegu. Jala inganan nama akka huta na tarulang. Yesaya 54 ayat 4. Unang ho mabiar, aidang tagamon tarurak ho. Unang ho maila, aidang tagamon mangirput ho. Ay halupahonommu ma hailaon ni parna posoonmu. Jaladang be paingot-ingotonmu hauraan ni habaluonmu. Yesaya 54 ayat 5. Ay sitopaho ido harajon mi. Jahoba zebot do guarna jalan abadia ni Israel do sipaluaho. Tigor tergoar do ibana dibata ni lihat portibion. Yesaya 54 ayat 6. Ainunga diulahi Jahoba majoho. Songon ina-ina natinadikon. Jala nahabot roha situtu. Jala songon pardihuta nabinolokon tangan poso dope ninna de batam. Yesaya 54 ayat 7. Satakarisap lelengna hutadikokko alay papunguakku doho. Muse marhite-hite aka asini roha godang. Yesaya 54 ayat 8. Tagan di parpiar ni muruku, hutabunihon bohiku satokin maradopoko. Alai marhite-hite dengan basa saleleng-lelengna asyakkuho, ninna Jahoba sipaluaho. Yesaya 54 ayat sia. Ay songonon aek nasumar uju ningolu ni sinoak don diau. Pola marwari au nasotupa be bolusor ni aek nasumar songon uju ningolu ni sinoak tanaon. Suang songoni au no aek marwari nasotupa be rimasakkuho marang asupakuho. Ay mucat pe akadolok jalo mutala korobean. Ale anggo asiasiku nasotupa mucat syarho. Jala padani ni ada menku nasotupa mordit. Ni na jauh basiasio. Yesaya 46 ayat 11. Nunga hujau sada bidong raja wali sian habis saran sian tanonadao. Sada buanon na pasahutton sakaphu nunga pola huduk sain na parohaku do nunga pola hurumang sain na pa sautok kudo. Yesaya 46 ayat 10. Nunga pola hupajonok hati gorakku. Dang be madao-dao. Jaladang marbenda hatu auku. Jala lehonokku do di Sion hatu aon. Jala hamodiokku di Israel. Yeremia 20 ayat 5. Idama naroro akka ari sogot nina Jahoba patindakokuma di Sidaut sada tumbur natigor nawakit raja jala napistar jala hajong cokono nama dot hatigoran ditanoi. Yeremia 20 ayat 6.
Dia ke arina dapat atua majuda. Jala Israel marsunang sonang di ingarana. Jala odo guarna dohono nihalak. Jehovah parpiturata. Jeremia 27 ayat 7. Di bani idama narodo akka arisogot nina Jehovah dang bedon nasida songon tutuni na mangolutun Jehovah nang manugyo pinopar ni Israel ruar siatano Mesir. Jeremia 27 ayat 8. Ikon songon tutuna mangulu Jehovah nang menagihon jalan nang mampuan pinopar ni Israel. Mula siat tano na tukan utara do siat saluhut luat ha bolongan nasida nahubaini. Asa maringan nasida muse ditano nasidai. Yesaya 7 ayat 14. Di baini apalah Tuhan isa diri ma mangaleo sada tadda diamu idama gabe-gabean ma sada na berbaju jala tumuon sada anak jala bainon nama guarna Immanuel. Sakaria sia ayat sia Maria ria situ tumaho ale boru Sion marolo boruk maho ale boru Yerusalem idama na Roma rajam tumokoto partigor ibana jala si parmonang na serep dorohana jala parpudul ki alode dohot di anak alode ina-ina. Mika 5 ayat 1. Onpe marhoron-horon mahamu ale boru ni parduaan ni parangan aihona tukum do hita hamuliang tukot do dilibason tuhurum ni si uhum Israel. Yesaya sia ayat 5. Ay masok-sok do sugut na sa senjata ni parsenjata dihatutar ni tontangan rodi ulus na marsapo mudar gabe si panganon ni api. Amen. Mari di mahita siap buku de nomor 615 ayat 1 laus mangarade ma liturgi napa onopon. Hatu tubuh ni Yesus ido hasasaut ni baga-bagai iba naro debata gabe jolma naro tu portibion laho paluaho jolma siad dosa jalairo na tapestaho di bornginon tabigima barita hatu tubuh ni Tuhatta Yesus. Matius sada ayat 10. Ianggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Joseph i dope inana si Mariai gabe-gabe do ibana siato di parbadia adorang somasi padohonan dope nasida. Matius sada ayat 10 sia.
ala parrohana bonar nur si Joseph na mangoro si Maria dang adong rohana porakon na sida gabi ditai rohana nama na isirakonona songoni. Matius 1 ayat 20. Alay dinana somoni dodope tahini ni rohana di idama di dinipina suru-surua di tuani namandok tu ibanay o Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabidungan musuaripem se enasian to di perbadia do na nain tubuh di ibana. Matius 1 ayat 21. Tumubuhon anak ma ibana Jesus do guarna bayanonmu ay paluaon na do bangsona sian aka dosana sidabe. Matius 1 ayat 22. Masa pesudei asa jupang na hita taon ni tuan tai marite sian panulirangna namandok. Matius 1 ayat 23. Ida hamuma gabe-gabean do namar bajui tubuan anak maibana jala bahanon na do goarna Immanuel lapatanna dongata ma debata. Matius 1 ayat 24. Jadi dong tarsunggul si Joseph dioloi ma hatani suruh-suruan ni Tuhani saut ma dialap na niolinai. Lukas 2 ayat 1 sarodi ayat 2. Dungi Roma ujui paretasian Kesar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gomgomanna. Pamilangon perjolomai uju di gomgomi si Kirenius tano Siria. Lukas 2 ayat 3 sahat 5. Jadi borhat masa sude asa disurati ganub tubonani pinasana. Borhat manang si Joseph na sian Galilea sian Nasaret nako tulua Judea tuhutani si Daud na marguar Bethlehem. Kian poparan jala margani si Daud ibana. Pasuraton dirina radohot si Maria oranai nanaung gabe-gabean. Lukas 2 ayat 6 saat itu. Jadi dina disina sida gok ma arini hangoluanna. Ditubuhon ma anak buah bajuna, diborhas ma, dipeakon ma tu bagasan panggagatan. Alaso adong ingan anak asing di parmianana sida. Lukas 2 ayat sia. Jadi rapoton sada suruh-suruhan mana sida, jala marsinodang masangap di Tuhani, Bumaliang, nasida, gabe marbiar situtuma. Lukas 2, 10 sada, rori 12. Ainang tubuh do di hamuna sadarion, di hutan si Daud si Paluai, ima Kristus Tuhani. Oma pertinada di hamuna, poso-poso do dapotamuna nabi norhos pia di ipa panggagatan. Lukas 2 ayat 10 tolu. Jala topuma adong dongani suruh-suruani torop aka parangan parbanua ginjang dipuji nasida do debata mandok. Lukas 2 ayat 15. Jala dinelawi aka suruhan-suruani sian nasida do pakijang masih pandohan ma aka permanai beta mahita tu Bethlehem taida menama saon na pinabotohon ni Tuhani tuhita. Lukas 2 ayat 17. Asa dong di ida diberi tahun nasida mabawa nong diberi tahun tu nasida taringok tu danaki. Amin. Sonari masuk mahita tu napagala lilin hujo kami ma nasa 10 halak nang hutujuk kami nakingan laho majalo
sinodang hati urun sian pandidata. Tujuh maha mamang. Jongjong mahita saluhuna. Sepuluh halak nak kaning naukku pasatari. Maju masa 10 halak nalaho basagihon sinodang hati urun 10 halak aman nami kurang dobe pitunay maju maha mamang asa merdalan acara tadi bagasan kehikmatan maju mahita tapak kita manginang merdalam mahita tabagi masinodang hati uroni laos maride mahita sian buku ede nomor 54 Aisyah dan doho ayat tolu. Saluhuna tapi gimana ede puji-pujian marhite kor ama Gideon laos mangaradema liturgi na papituhon
nunga digohi debata baga-bagana, nunga tubuh Raja Sipaluai, dang mapasohotan huaso hamuliaon na, alani, tapuji mahamuliaon ni debata, naung sahat tupor tibion, tatangihom ma hata ni debata. Psalmen 117 ayat 1. Puji ma Jehova, hamu ale akka barbegu sudena. Puji hamu ma ale akka bangso sudena. Psalmen 117 ayat 2. Ai tumna godang do asini rohana tuhita, jala roh di saleleng-leleng nado, habonaran di Jehova. Haleluya. Psalmen 118 ayat 1. Mondok mauliate ma hamutu Jehova ai par dengan bahasa do ibana ai rodi saleleng-leleng na do asi antrohana. Psalmen 110 ayat 2. Dohononi Israel matongon, airo di salileng-leleng nado asini rohana. Psalmen 145 ayat 1. Ende puji-pujian sian si Daud, patibulokku maho, ale de bataku, ho ale raja, jala pujioku ma goarmu, ro di saleleng-lelengna. Psalmen 145 ayat 2. Ganap ho jala pasangopokku goarmu rodi saleleng ni lelengna. Psalmen 145 ayat 3. Tipuldo Jehova jala si pujiot si tutu tung naso hadodoado hati bulan nai. Psalmen 145 ayat 5. Saya pipikir do hinauli ni hamulian nan sangapi. Dohot aka baritan di halongangan akan nabi nahinmu. Psalmen 145 ayat 6. Jala ikut pawado hagugun di hahulongan akana binaemi jala pajorokku do akka hati bulanmu. Psalmen 145 ayat 10 sada. Diberitahuan na sida do hamuliaon ni harajaonmu. Jala di parhatopot na sida do haguguanmu na sumurui. Psalmen 147 ayat sada. Haleluya. Ay dengando ende honokon debatata ay hasudungan do ibana. Tama papuji-pujion. Psalmen 147 ayat 5. Timbul do Tuhan tai jala pergugosi tutu dang habilangan parbinotuan naik. Psalmen 147 ayat 7. Marende taripar mahamu puji Jehova, marhite-hite hamu leteon, palu hamu ma uning-uningan mamuji debatatta. Psalmen 140 ayat 1. Haleluya edeon hamuma di Jehova sade ede na baru. Puji-pujian na di bagasan luhutan ni akana iasian. Psalmen 140 ayat 2. Marlas ni rohama Israel mida Jehova sitopai mana. Maru lopolop ma akka anak ni Sion mida rajani nasidai. Psalmen 140 ayat 7. Ikon pujon nasida ma kuarna marhadiang arbab. Mardongan sordam dohot sarune pujon nasida ma ibana. Psalmen 140 ayat 5. Marulokolo masogot akan nasiani di bagasan hamuliaun. Mararia ma nasida di atas padamuni nasida.
Pesalmen 140 sia ayat onom. Aka edde hati bulon ni debatado di bagasan aru-aru nasida. Jala bodang si dua babado di tangan nasida. Pesalmen 140 sia pitu doho tualu. Lao patu pahon pertubolon tu akka berbegu, akka pemisangon tu akka bangso. Lao taringot akka raja nasida dohot ratte. Jala akka nasangap sian nasida dohot akka bostang bosi. Pesalmen 140 sia ayat sia. Asa pasanggopot tu nasida uhumna tersurati. Hamuliamma disude akan na hasianna. Haleluya. Amin. Tabegema ede puji-pujian merhite kor ina gloria. Laos mangaradema liturgi walua. Liturgi walu Asian wek 10.
nungaro Kristus tubor tibion, mabuan haluaw di hita jolma. Jala marhide ha porsyaw mahita majaloi, asalaos tahanguluhon. Torangdo di hataho bibil tay, hapapatar ni haluaw ni, dohok pakorhon na di nguluta, atong naing maunang holas si pananginangi, hita di hata ni debata, alay ikod do taulahon, jala tahamuluhon ni, diganuk partekian na taanupi, alani tabegima liturgi walua. 5 Musa 4 ayat 1. Nuaing pe ala Israel, say tangihon ma aturan dohot uhum, akana upodahon tuhamu si bahenon muna, asa mangulu hamu, jala masuk hamu tutano si tianon munai, na nilehon ni Jehovah debata, ni opu munai tuhamu. 5 Musa 4 ayat 6. Atong radoti jala ulaun hamuma akai, ai ido gabe hapistaran muna dohot habatason muna, dia doban ni aka bangso, ia dung dibege nasida salut na aka aturanon, gabe dohonon nasida ma bangso napistar sahali jala na patas marohado bangso nabulunon. 5 Musa 4 ayat sia. Atong ramoti madirin jala parhamala situtu tondim. Asaw nang lupa roham di jamita akka nang diida ni matam. Asaw nang talus yan roham sa leleng ho mangulu. Jala ikon pabotohonomu do akay, tuaka anakmu dohot tu aka pahupum. 5 Musa 5 ayat sada. Dungi dipaluhut si Musa ma sadok halak Israel. Nin nama madok nasida. Tangihom ma ale Israel atura dot uhum. Aka si pabawakku tu pinggol muna sadarion. Guruhon jala pareteyate hok kamuma akai laho patupahon. 5 Musa 5 ayat 20 sia. Atong rikoti hamuna mga mangulahon songon na tinanahon ni Jehovah di batamunay tuhamu unang hamu manimbil tu siamun manang tu siambira. 5 Musa 5 ayat 30. Marparange mahamu di bagasan saluhut dalan nang ditanahon ni Jehovah di bata munay Tuhanmu. Asa mangulu hamu jala mar sonangan hamu jala leleng hamu mangulu di tanah si teanon munay. Amin. 5 Musa 6 ayat 1. Alai odo tona aturan dohot uhum akanang tinonahon ni Jehovah de bata munay. Budah honotot tuhamu asa ulahon hamu di tano si soluhonom munai dung taribar hamu tusi. 5 Musa 6 ayat 2. Asa marhabiaret tu Jehovah di batam jala diradutiho salhut aturanna doho tonana. Akanang hutonahon tuho songoni honang anakmu nang pahopum saleleng ho mangolu asa tunggajang umurmu. 5 Musa ayat biduonom ayat 3. Atong tangihon may ale Israel jala rikoti mangulahon akai asa marhasonangak ko jala asalam torop situtu hamu songon naung pinarbaga-baga ni Jehovah debatani aka upum tuho di tano habauran ni susu dohot situat ni loba. 5 Musa biduonom ayat 5. Jala ikon haholongammu Jehovah dewatam sian nasa roham dohot sian nasa ate-atem dohot sian nasa gogob. Lima Musa honom ayat onom. Jala ikon paratete onommu luhut hataon akan nahutonaho tuho sadarion. 5 Musa onom ayat 7. Jala ikon gogoommu magajarhon akai tuaka anakmu. Jala taringotammu akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabum.
manang merdalani ho di bardalanan, manang laho mudom peho, nang dung hehe muse. 5 Musa onom ayat 8. Jala ikon ruhutunonmu akai, bain partinandan di atas tanganmu. Jala bain perningotan di holang-holang ni matam. 5 Musa onom ayat sia. Jala iko surat tonomu akai tutohang ni jabum dohok tu pangupangammu. 2 Musa 10:5 ayat 26. Jala di dogma molu burju di tangihon ho suara ni Jawa dewatam. Jala di ulahon ho na tigor di rohanna. Jala di pinggol ho angka patikna. Jala di radoti ho sude angka homna. Dang pamasahon ku tu ho nang gosada sahid. Angka na hupas masa tu musir. Ai hahudo Jawa pandonim. 2 Musa 23 ayat 22. Alai molo ditangion ho suara nasian nasar roham, jala di patupaho sude nahudoki, jadi ahu mangalo aka alom, jala ahu manosak aka namanosak nosakho. Pasalmen 107 ayat 17 rodi 10. Alai anggo asini rohani Jehovah sian saliling-liling na do rodi saliling-liling na di akka na makabiari ibana jala hati goranna marnini marnono di akka na mangaradoti padan binahen nai dohot patupahon akka patik nai. 2 Musa 10 sia ayat 5. Onpe molo ditangihon hamu suaraku, jala diradoti hamu pada nahubaini, jadi hasiaku mahamu sian nasa bangso. Ai gok diaudo liat di portibion. 5 Musa 20 sia ayat sada. Dungi dipalut si Musa masadok Israel jari dilok ma tunasida. Nunga di idahamu sude naung binain ni Jehovah diakka adopan ni mata muna di tanah Mesir tu si parao dohot tu sude na posona dohot tu sadok tanona. 5 Musa 28 ayat 2. Songkok mahu tuho sude aka pasu-pasuon jala pasatonna tuho. Molo ditagihon roham suara ni Jehovah de Batam. Amin. Tapi kema vokal grup Sian Ama Gideon laos mangaradema liturgi walube Sian wek 10 sada.
Yohanes 8 ayat hanguluhon hajongjokon jala ulahum mahata di bata diganop tiki tabigi mah liturgi walubi. Yohanes 8 ayat 31. Dungi didok Yesus matuaka Jahudi nonggabi porsia di ibana. Molomian hamu di bagasan hataku, sitong mahamu sisiaku. Amin. Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan au, jala molomian hataki di bagasan hamu, jupang hamudo manang di dia pe dipangido rohamuna. Yohanes 15 ayat 8. Marsanga madamang molo marparbuyon na gudang hamu jala gabe akasi siaku hamu. Matius 7 ayat 21. Dada salut halak nama dok au Tuhanna. Bogot sogot tuharajaon banua gijangi. Holan akka nama ngulahon lomo ni rohani damang na di banua gijangido. Matius 12 ayat 50. Ay na mangulahon lomo ni rohani damang na di banua gijangi, ido anggikku, ido ibotokku, ido dainang. Ay habengetot do rod na rodsot di hamu asa tarula hamu lomo ni rohani debata jala dapot baga-bagai Heber 10 ayat 36. Namandok utada do ibana alai dang dirado ti patina pargabus doi dang adong hasit tongan di bagasan ibana sada Yohanes 2 ayat 4. Sada Yohanes 2 ayat 5 alai na mangaradoti hatana naung tutu mago kahaholongon ni rohan di bata di bagasan ibana si anima taboto kita di bagasan ibana. Sada Yohanes 2 ayat 17. Jalanana lao salpudo sude portibion rabdo na pinar hagiotna alai namian ro disaliling-liling nado na mangulaon lomo ni rohani debata. Sada Yohanes 2 ayat 24. Mian ma di bagasan hamu nabi negemuna sian mulanai. Molomian di bagasan hamu nabi negemuna sian mulanai. Mian manang hamu di bagasan anaki, dohot di bagasan amai. Yakobus sada ayat 22. Alai gabe sulaon hatai mahamu, unang holan pananginangi, akka napaototohon dirina. Yakobus sada ayat 27. Ay pananginangi di hatai anggo so diulahon tudos may tuhalak na pabereng-bereng rupa ni bohina di sormina. Yakobus sada ayat 25. Alay na mamereng terus tu bagasan uhum haluaon nasung dengani jalamian di si ima na martua marhite sian pangulahon nai anggo so pananginangi na makalupahon si ulaulaon ni tahe ibana. Yakobus 2 ayat 8. Sibay na din gaddo hamatong mulumar guru tu surati ti ulaon hamu pati krayaon. Haholong idong ami songod dirim. Yakobus 2 ayat 14. Aha magunana ale akadong aku molodidok halak di ibana do haborseon alai dangadong di ibana pangulaon. Tarbay do haborseoni peluhon ibana. Yakobus 2 ayat 17. Kabur seonipe songonido. Anggus wadong pangulaon na nang mate do hadirion na. Yakobus 3 ayat 10 dulu. Ise hamu nabisuk jala pantas maroha. Sian na dengan parangena ipataridahon ibana. Aka ulon marhite halam mohonan marbisuhon. Yakobus 3 ayat 10 lalu.
alai di basa dame dohot di saburhon parbueni hati goran di akan namang ulahon damai. Matius pitu ayat 24. Asana upiki hataki jala diulahon sepatu doson namai tuhalak nama roha Napoleon bagasna di atas batu mamak. Lukas 10 ayat 20. Alai inna ibana ma martua ma akan upiki hata di bata jalan nau peopsa. Amin. Mari dimahita siya buku edo nomor 537 A ayat sada laos mangarade ma liturgi na pasiyahon. Baritaon di dolo Tapi gema barita hatu tubuh di si paluai marhite liturgi sia. Yesaya 40 ayat sia 1 ayat 10. Tululok natimbo maho nakok alision parbarita nauli. Pangirma soram ali Jerusalem parbarita nauli. Saya pangirma unak komabiar. Dok matuak kahuta ni cudai idama di sido di Batamunai. Idama marhua saudara Tuhan Jehovah. Jala tanganna gumong-gum ibana. Idama ihut ibana. Upana jala di jalona pamalasonna. Ulaun ni apostel sada ayat 2. Alai jalaon muna doha gogoon nito di perbadia na songgop tuhamu. Gabe sitidangik kumahamu di Jerusalem, dohot di Sadok Judea, dohot di Samaria. Sahat rodi ujung ni tanoon. Matius 10 ayat 32 rodi 37. Ai ganup nama katidak konau di jolo ni jolma, ido hatidak konokku di jolo ni damang na di banua gijangi. Alai ganup nama suada honau di jolo ni jolma, laos suada honokku doi di jolo ni damang na di banua gijangi. Psalmen 110 sia ayat 44. Saya tong doraro takku patik mi rodi sa leleng ni leleng na.
Roma sada ayat 16 sahat rodi 17. Edang huhailahon barita naulii. Hagugun di debata doi paluahon nasa naporsea. Halak Yahudi jumolo dungi do halak Junani. Ai di babatar diurisi hati goran di debata. Nasian haporseaon tu haporseaon. Hobar tu nata surat hihian. Na menguludo partigori hinorhon ni haporseaon na. Galatia 2 ayat 20. Dada au be na mangului nuaing. Kristus do mangolu di bagasan au. Ya mangolu pe au nuaing di bagasan daging. Mangolu marhite-hite haporseaon di anak ni debata. Nama koholong au jala na mangaleho dirina humokop au. Jeremia 17 ayat sada. Ia dosa ni Juda nunga tersurat marpanurat bosi marujung mata itan taruhir tu batu panuratan ni rohana sida doh tu saluhut tadok ni langgatan nasida. Poda tolu ayat sada dohot 2. Alia naha sayunang halupahon poda nasianau sayradoti rohamma aka tonako. Aitaba nido diho gajang ni hari-hari dohot tahun ni ngolum dohot dame. Poda tolu ayat tolu 1-4. Sayunang ma teluson sian roham hababasaon dohot hasitongan horuk-horukon tonganon ni akai turukungmu jala suraton akai bahiron perningotan ni roham. Jadi dapotan asin ni roha dohot pengutusion nadingkan po maradopun debata dohot colma. Poda tolu ayat 5 doho ono. Marhaposat tu Jehova maho sian nasaroham. Jala unang marpengesadian ho tu pikiram sendiri. Sa ibana ma tadda di nasa dalammu. Asa ibana patigor akka dalammu. Efesus 1 ayat 2. Hamu ka anak oleh hamu aka natutuamna ibagasa Tuhani ay do partigore. Pasangabi amang mulo inopatik na barjolo mardongan baga-baga. Efesus 6 ayat 3 rodi 4. Asa martuaho jalaliling mangulu di tanoon. Hamu aka ama unang gitalihamu aka anak komuna. Pagurang-gurang hamu ma nasida ibagasan azar dohot po dani Tuhani. Efesus 6 ayat 5-1 onom. Hamu aka anak soma. Oloi hamu ma iduk muna di hasianganon. Mardongan biar dohot lomos ni roha. Maroha na bulus songon na maradopon Kristus. Unang hamu mangoloi di mata songon na mabuat rohani jolma. Songon na poso ni Kristus ma ulahun hamu rohani di bata sian nasa rohamuna. Efesus 6 ayat 7-1 sia. Siam burjumuna ma hamu mangoloi songon di Tuhani unang di jolmai. Ai di boto hamu do sumuang jalon ni ganup siat Tuhani nadenggan na nyulana manang hatoban di mana manang anak mata hamu aka idupe lasoni ma bahek kamu tunasida atahi hamu ma nama ngasupi ai di boto hamu do
di Banua Gijang do nak tuhamuna jalan dana sida bohi ibana. Pasal ben 2 ayat 10 sada sa 12. Oloi hamu maca hoba dohot berni roha. Jala marolop mahamu huhut akkahitir. Ummahamu ma anaki asa unang rori masna. Jadi maku hamu maon di tengah dalan. Ai tibudo marpiar-piar rimasna. Alai martua masude akana raposa tu ibana. Pesalmen tolu ayat 8 doh sia. Hehem hau ale Jehovah. Balua au ale debataku. Adi pastapi hodo sude aka musuku. Ipon niaka nageduk meroha di robangi hodo. Matua gok di Jehovah do haluaon. Di atas ni bangsom do toktong pasu-pasum. Selah. Psalmen 150 ayat 1 dohot 2. Haleluya. Puji hamu ma debata di bagasan habadion nai. Puji hamu ma ibana di hajak kajang ni hagogon nai. Puji hamu ma ibana di hagogon na akana sumurung. Puji hamu ma ibana khopar tu hagodangan ni hati bulonna. Pesalmen 150 ayat 3:1-4. Puji hamu maibana mardongan suara ni sarune. Puji hamu maibana mardongan arbab dohot sordam. Puji hamu maibana mardongan tali saya dohot panortoran namar lihat. Puji hamu maibana mardongan hasapi dohot tulila. Pesalmen 150 ayat 5:1-6. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ogung panonggahi. Sudena marhosa ikon memuji Jehovah. Haleluya. Matius 5 ayat 5. Mertua ma nalabo roha ay tianon nasidaro tanoon. Matius 5 ayat 6. Martua ma na mauas male widahati goran ay si pabosuron do nasida. Matius 5 ayat 7. Mertua ma na asiroha ay sia-sia do nasida. Matius 5 ayat 8. Martua ma parroha na iyas ay do ni Jehovah do debata. Matius 5 ayat sia 1:10. Mertua masih bahid damai ay goaro donasida anak ni debata. Mertua ma na pinabulu-bulu ni halak ala ni hati goran ay dinasida do harajaon Banua Gijangi. Pesalmen sada ayat sada. Martua mahalana solo mangihutun tahinia kapar jahat. Jalana solo jongjong tudalan nia kapar dosa. Jalana solo saudulan dohot aka pangarahe. Lukas 6 ayat 20 sada. Martua mahamu akan amale nuaing. Ai si pabosuro dohamu. Martua mahamu akan natangis. Ai mekel mahamu muse. Lukas 6 ayat 22. Mertua mahamu anggo dihosomi jala dipilpilhon halak hamu. Anggo diisahi jala dibolokon guarmuna. Songon parjahat ala anak nijolma. Jakobus sada ayat 12. Martua do halak nama naon pangunjunani aidung tau ibana jalo onna matupal hangoluan naum di perbaga-baga tu aka holong roha di ibana. Lukas 10 sada ayat 28.
alai ninna ibanama martua ma akka nau bege hatani debata jala naum peopsa. Amin. Mari dimahita sian buku ede nomor 107 ayat sada laos mangaradema liturgi sian Banteng Muda Indonesia dan Pemuda Batak Bersatu. Tabigima liturgi Napasiahon sian Banteng Muda Indonesia dan Pemuda Batak Bersatu. Efesus 5 ayat sada rode 2. Ope sitirude batama hamu songon akka anak nahni holongan. Jala parehon hamu ma haholongani songon Kristusi. Nama kaholongi hamu jala dileho do dirina humokop hita gabe silua jala pelean bahen uap na husus tu debata. Efesus 5 ayat 3-4. Alai permainan dohot ragam ni harorangan di pangahaution unang martargoar di hamu ay songonido tama diakka nabadia. Songoni nasa hinaholongan hata barangsi dohot par gaiton naso patut alai mauliate manian dohonon. Efesus 5 ayat 5-1. Ai boto jara ingot tamuma angko diharajau ni Kristus dohot debata dara adung Stiano ni permainan manang parhuda manang parroha na ahu ai sioloi na so dibatadu unang orohamu pauto-otohon ni hata-hata na rumat ai alani akka ido mangonai rima sendi debata tuaka anak naso manguloi. Efesus 5 ayat 7 rodiwalu. Ibahani unang mahamu gabe dongan satu hab nasida. Aina holub dohamu najulo. Alai
tiur do anggon waing di bagasan Tuhani. Marparange mahamu songon akka anak hatiuron. Efesus 5 ayat sia 1-10. Ay nasa habasaon, dohot hatigoran, dohot hasitongan, ido perbuye ni hatirani. Takasi hamuma manang dia do longoni rohani Tuhani. Efesus 5 ayat 10 sada, Rodi 12. Unang masaur hamu tu akka ulaun hahulomon naso adong perbuena pisangi hamuma akai natagamon ay gari manaringoti na niula na sila dinabuni gari hailaundo. Efesus 5 ayat 10 tolu. Alay gabi patar doi salu na tinuruan ni na teori. Ay nasa manang pinapatar tiurmay. Efesus 5 ayat 14-15. Tibaheni ninado tersunggul maho na terpodom jalahehe maho sian akan amate gawe sondangan ni Kristus maho atong manat mahamu mamereng manakasi parulam muna songon akan amar roha unang masongon akan hurang roha. Efesus 5 ayat 10-17. Parhasyang hamu matiki ayari hasusad donuay. Di ba ini unang nagabi moto hamu. Alayat tu si hamu manang dia lomo ni rohani Tuhani. Efesus 5 ayat 10 sia. Unang mamabuk hamu bahenon ni anggur ay hamago odo di bagasi alay goktod di mahamu. Hatahok kamu masa mahamu aka ede pesalmen aka ede puji-pujian doho ede partodion jala puji hamu matuhani di bagasan rohamuna. Efesus 5 ayat 20 sada. Manotong hamu mandok mauliate siala salukna tu debata ama di bagasan warni Tuhatta Yesus Kristus marsiolom mahamu sian biar ni rohamuna mida Kristus. Efesus 5 ayat 24. Alay songo pengalon ni huria ni Kristusi songo nima aka paropuan mararopon bawa nabe di saluhutna. Efesus 5 ayat 22-23. Dioloi aka perempuan ma bawa nabe songon pangolonyo di Tuhan. Ai bawa ido uluni parni hutana songon Kristus uluni huriai. Lau si pangolu daging ido ibana. Jakobus 4 ayat 7-1 walu. Atong oloy hamu madebata alo hamu masih bolisi. Dungi mapors mahamu tu ibana sian hamu. Pajorok hamu matu debata dungi pajorokon nama tu hamu. Payas matangan muna hamu akapar dosa. Jala pabotor ma rohamuna hamu akka namar dua roha. Jakubus 4 ayat sia 10. Arsakok kamu majiamuna mengagumi jala tumatangis mahamu. Mubaba para kelomuna nagabi pertangisan nang halalas ni roha gabi arsak ni roha pasere pamuma roha muna maradopot tu Tuhani dungi tuati bohonmu mahamu. Sada Timotius 6 ayat 7 sahat rodi ayat 8. Ai dang adong taboan tu hasyanganon jaladang terboan hita agia aha laho ruar. Alay molo adong dihita si panganan dohot para bitot tahasabong honmai. Ulau ni apostel saplonom ayat turbusada. Jadi di dok nasidama hapor saya mo ma Tuhan Yesus asama lua bo dohot isi di bagasmi. Sada Tesalonika 4
ayat 314. Odo pinangidoni rohani debata naing badiahamu harorangani naing pasidungon muna naing magandum hamu umboto mardongan saripe di bagasan abadion natama. Joshua 24 ayat 15. Alay mulutung syukur hamuna mangului Jehovah. Pilih tamu masalarion manang isi nanaing uluan muna. Manang debata siliban akan naniuluan yo pumuna ibari-bari batang ayat. Manang debatani hal amori na puna talo naninganan mulai. Alay angko dohot lumaku sajabu ikut Jehovah do uluan nami. Amin. Tabigimah liturgi rakam bahasa sian panitia dohok parhalado. Meragam do bangso di topa debata jala marasing bidu tong pak katayun ni akka bangsoi alay nang pesongoni sadaro akka na porsia di bagasan Jesus Kristus holong ni Kristusido na pasadahon hita sa luhuk na tabigima liturgi ragam bahasa. Wong Jawa awidene Gusti Allah anggone ngasihi marang janggat iku nganti masrahe kaking putra oncang-ancing supaya saben wong kung percaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan nanging duwe nana urip langgeng. Dalam bahasa Simalungun ai sorondo holongi uhurni nebata badi dunia on palado anak ni nasasadain ini pereon ase ulang mago galup na persaya bani tapi ase habuluan dasaduka di dukah di bani. Bahasa Minangkabau. Karena itu kadang kasih Allah pada dunia ko sehingga Tuhan Allah mengurniakan anaknya nan tunggal itu supaya setiap orang nan percaya padonyo indak binaso melainkan beroleh idui nan kakak. Bahasa Karo. Sebab bagi pekeleng ni di batani doni enda maka iberenda anak nasi tongkal gela ola bene isepe si teke ias ia tapi indak kekeluan si rasa lalap. Bahasa Ngayu. Karena kalau teka paham hatala jari sinta kalunen sampai ia jari menenga aneke iye tunggal. Manget ngene ulo ijo percaya buang iye dia binasa tapi menenduno pembelom iye kata tahi. Bahasa Angkola ake songonima holong ni rohani di bata di Portibion jabat dilen ia anak nia nasasadai aso sude halak na porsaya tu sia nada mago tapi marulu dingolu na manotong. Bahasa Nias. Simano sawaw masi lawalangi no sigulidano. No ibe no niandro
si hasambua enao lote kiko dosi samati chonia enao so tora warui silo itu. Bahasa Madura. Karena baria kataresna ana Allah ka alam dunia kang se meranggangi patrana setong supaya spot orang sepercaya kasalaranata nemawa calaka tope ondi a odi selenggang. Di bagas bahasa pakpak ai bagen ngo keleng ate di bata mida dunia en diberikan ngo anak nas sasadai ase ulang mago genep si percaya bayi anak ini tapi asa kegeluhan zaman sumendah bana. Bahasa Mentawai. Kise te bulat kopet katet bagania tai kamuna katai kapolak pat akena togania si sasara buleta ilago sia sangamberi si matonem baga ka tubunia tapoi raikep akele puri manuyak si pulelek samba si tai tatata. Bahasa Palembang. Kerno besak nian kasinyo pada dunia. Laju dianjuk kenyo budak lanang sikok-sikoknyo. Sehingga siapa baik yang percaya padanyo indak binaso tetapi hidup sepanjangan. Bahasa Serawai Bengkulu. Karena Allah sayang nian ngan deniauni mangku diau la ngenjuak ka anak au diau gi sukang itulah supaya bilang jemau diau percayau ngan diau nidau benasau tapi tubulia hidup empai selama maunya. Bahasa Sunda karena kacida mika asihna Allah ka alam dunia nepika mah kesekeun putra tunggalna supaya sakur anu percaya ka anjeuna ulah binasa tapi meunang hirup langgeng. Di bagasan bahasa Toraja. Belana temoto tu puang matua ungkamasei tu isina telino naurungani umpa kamasyani tu anak tunggana kumua anna minda-minda umpatongani tae nala sanggang sangadinia ungkabu tui katuona sae lamona. Dalam bahasa Bali, santunkan kadi asa punika ageng sipasunekan ida sang hayang widiwasa marep ring jagate. Jantos ida mai cayang putran idane sane tunggal. Mangda asing-asing anak sane percaya ring ida. Sampunang katiben pati naging molin urung langgeng. Bahasa Dayak. Amai ala ta'alu rinduong nuk kaingen anak tamui say asi bait asi adi sabah dumanyap pak daput udip ruro. Bahasa Toba. Ay songorondo holong ni rohani debata di Portibion. Pola do anakna nasasaday di lehon asa unang mago ganok akka na porsia di ibana asa hangoluon nasa leleng-leleng na di ibana. Bahasa Inggris. In English, for God so loved the world that he gave the only begotten Son, that whosoever believe in him shall not perish but have everlasting life. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Ia telah mengaruniakan anaknya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepadanya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Amin.
hurian itu hata tapuji matu hata mari di mahita losi mahita pasahaton pilihat. Las maroham tuhataro si bongbong sasule ukabroha yakon raja marinte masude marinte masude marinte marinte masude tarorang laut marangari nangawangawangi Haumai nang suai Olokon rajai Olokon rajai Olokon rajai Ibanado rajatai Mambo andamei Nati gori Navorari Parborong rohai Parborong rohai Parborong rohai Las maroham tuhataro Tumonggom sasude Ukabroha yakon raja Marinte masude Marinte masude Marinte marinte masude Taronang laut marangari Nangawangawangi Haumai nang sungei Olokon rajai Olokon rajai Olokon rajai Ibanado rajatai Mambo andamei Nati gori Navorari Parbolong rohai Parbolong rohai Parbolong rohai Amaroham tuhataro Tumonggom sasude Ukabroham yakon raja Marinte masude Marinte masude Marinte marinte masude Naulugi ayat nama ihut los jong mahita. Taronang laut marangari Nangawangawangi Haumai nang sungei Olokon rajai Olokon rajai Olokon rajai
satangyak koma piliata. Ali di bata amanami na di bono gijang. Holo hararoan ni saluhut si lehon-lehon na diingkan. Doho nasa ulibasa na molutus. Upasat hay masiyan ni lehon mitu hami pilihan nani tuho. Say jalo may gabiwap na husus di julong. Pasu-pasu bejar ramoti asa hupar hasyak kami pilihan ni. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanay man hiti-hiti toldim. Asalam hutan dahami godang ni sileho-leho mitu kami. Asalam gir-gir hami mandok moliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rak mandok mahita di tangian hato patay. Ali amanami ne bonogicang. Dinongani asini rohani anak na Tuhatta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata amata. Dohot para sauran niton di parbadiama. Na mandongani hamu saluhna. Amin. Selamat hari Natal madihita marsijalangan mahita do daya birata do daya semutta. Tajalang ma hapiram do siya buta. Jalan tapasaha ma selamat Advent Natal madihita saluna. Masuk mahita tu kata sambutan. Pangirhami maharaniw ni ketua panitia halal Pasaton kata sambutan. Mulu na pasato bunga anom mate. Along do acara tersendiri untuk hari ibu. Mulu bunga tay takatungi majo. Ate, tapasonang ma sa tapakitiki. Shalom. Horas ma idamang dot dainang atau undangan nami. Nau bersangabi kami inangruan HKBP Raja Wali Inang Renti Burnebaho, Suang Songoni, Amang Pendeta Pandiangan, Suang Songoni sudah parhalado ni HKBP Raja Wali, nasopola udoko kami satu persatu guarna sida, Suang Songoni tong aka punguan amanakin, naung mga lesubakon songon korna sida, nang tupunguan ina, nakin naong manimbaton korna kor ina Kamis suang soni kor ina Glory molate godang inang disumbangkan kormuna di Natal tar panatikyon amang molate godang do subah pasat tami tusude amani HKBP Raja Wali naung dohot turut ambil bagian dan berpartisipasi di Natal tahun. Mulu bere kami do cukup ramai do
cukup meriah. Sudah nai alani hasadaon ni rohat tadu amang boy itu tu ita ulahon Natal tahun boy madalan dok denggan. Nak pesongan ni amang inang kami tetap dope sebagai panitia masih merasa gudang kekurangan nami. Alai saya anggiat madutu tuaka panitia neneng ro di tahun naro boy akan lebih baik mengulahon Natal ta tu kedepan muse. Nak soani kami be sian panitia mangido maaf kami hahurangan nami ini terlalu mungkin dia ka pakatan nami nahurang tuaka sude saluhut aka ruasta nang pabainan nami nahurang lebih kami sian panitia mangido maaf. Dia palatikion kami sian panitia sosok langsung ini sian kami pribadi sendiri nama dokon selamat Natal Madihita 25 Desember tahun 2023 dan menyambut tahun baru 1 Januari tahun 2024. Jadi mangido kami tu aka panitia bagian konsumsi nakin nunga diguraon amang setanggang asa majonoki matu nasida asa boy jaturhon songon konsumsita. Jadi konsumsita masih panganat do alai mungkin bulu tu aka udangata kada danak mungkin senek mak songon ita sepakati. Jadi songon ini majo amanginang nabuyo terpatos kami songon kata sambutan nami wasat haima molate horosma. Na mangihuk muse upasat hami ma tu amang pe silitonga purnu batobing. Shalom. Selamat Hari Natal Madihita Ama Huria HKBP Raja Wali. Selamat Hari Natal. Mau lihat kami jongjong di son sian seksi ama. Au pribadi manang BPHA seksi ama sangat terharu, sangat bangga. Walau berek kami 2 tahun memahami duk seksi ama langsung matabain ima Natal langsung tersendiri ama. Di tahun nasal pupe nunga sangat-sangat denggan. Sonari sangat lebih denggan. Saya salut tu amak panitia. Suaksongoni tu hamuna sude ama HKBP Raja Wali. Suaksongoni tu uluan nehuria. Aladong do dihita kebersamaan. Mula hubereng namar liturgi odope namasa sampai 250 halak namar liturgi di sadacara. Molo adong di boto hamu songodong godang ni jolma namar liturgi di sadacara anon kiripok kamu matuau tanda bukti namang na videona omake besaran ni ama Raja Wali. Ini tidak lepas dari dukungan sian hamuna sudena aka ina nami. Mau lihat rupasahat tami tu hamuna sada molo na biasa dipak kisah dari omma sudena aka namargoar ina lao patupahon di aka ulaon Natal alana sekalian ima ari ibu. Jadi sekami ama pian non manang nasongod dia pian non pabaynan nami tu hamuna akay na nami las maro hamuna molo tung nagabi berupa bunga pian noni molo nahurang puat samu itor husipok kamu tu amayan non ate me malean amang da itor ni nahalaki na nga tong ido. Las do pangiluhan mo na morpin na. Ido ay di diyan na TM nang gusarong do pinna di dia boy.
Ate, ima jadi mau lihat ma dihita sa luhut na. Napadua ho muse on kesan manak pesan mau tuhita. Di tahun naro mungkin boy dutaroba dak pula na pagabe ikon manang nagabe ikosongon dana na sangat besar di napatupahon Natal. Alay kebersamaan, semangat. Jadi itu tahun naro ta coba lotong dengan sangat sederhana. Ya do rodo songonojol mohon sampai songonong gudang na. Ta coba boyan non aturan na ke biaya itu amai taliat tu ina asal lebih berkembang ina. Ira to ngate. Ayo hito jadi no engon na didukung ila dotto. Jadi tahun naro boy ta taroba teknis na dengan kesederhanaan tanpa mengurangi makna daripada Natal itu. Ima, dungina berikut namase. Mungkin di tahun naro boy mata patupa songon parheheon ama di HKBP Raja Wali. Mungkin non dinalau patupahon mana pembentukan ni panitia unak pelado kamu nama biar. Oma semangat nih HKBP Raja Wali. Jujur lo kena manginang, au mulai siya na mangarabas inganan ni pergereja non doho mau. Dakyadong mengeluh menghadapi kendalan yang nyata dinalau patupahon aka kebaikan di gereja on. Tepuk tangan aja kita. Orang udah koni, oma semangat sampai 250, kalau tak salah 240, hampir 250 ya. 200 anak kiningan, ama per week, tabam, 250 pas, jadi mereka memang silalah hidup. Di itu perlu nak kining pakai, biasa nai pakai ni amak pangulai, nai buti, langsung dapat data. Jadi ima dapat lagi jas jodoh nami. Di kekurangan nih seksi ama boy ditutupi dengan sangat baik sian panitia pesta Natal ama HKBP Raja Wali. Salinai sa jodoh kutuhita maulate ma dihita sa luhutna. Adong sada pantun songonon. Kaya no malodokon asat ade. Hubang jono mai porsea. Di dalamnya ada tertulis selamat datang. Dihita sa luhutna ama HKBP Raja Wali mauliate matutunong nga dengan Natal ama tapatupa. Selamat hari Natal madihita sa luhutna. Mauliate. Mauliate ma. Sonari tabigi makata sambutan sian na mewakili ruas ama upasatami ma tu amang situa MC Manjuta. Sekaligus ma upang irohami tu koordinator wek manang seksi dana asa didapot tu ma seksi konsumsi alana kampung tengah nga mulai songon na berontak. Di sama posisi na sida di kantor ni Panditata. Aka seksi dana do koordinator wek asa baju pembantu seksi konsumsi. Mau lihat eh? Salam Madita. Horas. Basta ko nalilay barang jongjong biso natin. Asa taon natin. Sa tabi na hamangin ako. Naupar sa nga bihami. Ilang Pandita Resort. Dohot amang fungsional. Naupar sa nga bihami. Dohot parhalado. Manang parhalado. HKBP Raja Wali. Naupar sa nga bihami. Aka ama dengan ama ina aka hanggi aka iboto nami salut na narong diurion dak pula kencang dorong nami amang
molo siya kami ama kontan dolo nami mulai ate beritu hatta kepengurusan ni panitia Natal untuk ama memang sangat luar biasa. Tepuk tangan Jo, tolong panitia. Alana sebelum Natal ama Nata nikmati apalah tikyon nunga bersusah payah nasida. Jalebui di kalahi kita ama. Terlebih ma aka ama aka parkarejo lain tempat. Jadi boy dipersatukan. Jadi mulai tema Tuhan. Napa dua hon mulai tema di harorota dia ka ama mungkin kisah rata ka urang. Malu tahun-tahun daro kami menyarankan bahwa tersedia waktu tamanginang asabui lebih meriah songono muse memuji Tuhan di bagas coron. Jadi cek kami dan mewakili ama Horas Madihita, selamat hari Natal Madita. Mau lihat tema sian amang situa si majutak. Sonari hubasatami mamuse kata sambutan sianinang padita borunay baho. Hubasatami ma partikianon. Mau lihat songon panipuli jala songon pargonggom. Horas Madihita saluhudna. Selamat hari Natal. Puji Tuhan namang inang ala di bagasan Bodarion Boy Mardalan Denggan Ima Natal ni ama ni Kuryata HKBP Raja Wali. Maulia tema dihamuna aka amanami namangalehon roha dot partikia muna laho mandohoti ulaon Natal ni ama Kuryata di bagasan partikianon. Yakid doau sude hamuna mandohoti Natalon di bagasan lasni roha. Alana sian kemeja muna di patudohok kamudo na berbunga-bunga do rohamuna. Danginan? Iya. Jadi agak unik do memang tahunon. Ala somalna tanggal 22 Desember do ina mar Natal di Huria. Alai di tahunon gabe amado di tanggal 22 Desemberon. Jalahu berek kami ngai sakui hamu be aka bunga. Adong do acara muna lau pasahato munaina tu aka ina bungai. Jadi margait au nakin do ala inang disan. Lasdo rohanian di pasahat nasida bungai ate inang niku alai umlas dora rohatta molo bunga deposito di pasahat nasida. Dan ita henang daong gait-gait kudoi lasdo roha ala diingot tamu dope ari sadarion hima nani dok ni bangsota ari ibu alai narohanami unang maholan ditiki Natalon dihargai hamu hami aka inaon alai disiganu pari tong madilet kamu bunga tuhami nang pedang berbentuk bunga alai aka bunga lasni roha pangurupion di aka takkatayon do aka pangalahoma dilihat kamu tuhami aka ina. Jadi mau lihat ma amang di aka partisipasi muna posdo rohanami. Kebersamaan ini bukan hanya di Natal saja. Godang do pesiho basota di kuriat tahun tarlu mobi di tahun naneng ro. Macai godang situtu. Ikon rapdo hamu aka ama. Lau mendukung lau patupahon aka pakobasion di tonga-tonga ni Kuryata tarlu mobi di kegiatan-kegiatan ama di tahun 2024. Kegiatan manang program na dirancang di 2024 tarlu mobi taringot tu program ni aka ama itu tidak akan pernah berjalan. Dia akan sekedar program molo dang dilok kamu akaro kamuna patupahon programi. Alani pangiduan nami macai takas di bagasan Bodarion. Naing ma rohamunai amang tiki munai
dilihat kamu dada Holland di Natalon ale di 2024 adongdo aka program di kegiatan ni ama di tonga-tongani kuriata sadama rohata lako patu pahoni mau lihat manang di panitia naung makalu jahon tarlu mobil di bagasan partikianon macai takas do anggota nasalpu di patu panitia do akadasi dia akan namar liturgi tahunon kemeja hati-hati tahun depan manang isen nagabe panitia ulu nama jas dan yaman ulu nama jas seragam jadi hati-hati maja ke panitia naneng dohonoku lambal gado tanggung jawab na lambal gado si hogasan na ale unang mabiar hamu gajang do tangani debata patu pahon pangurupion di kita alani sahalinari mau lihat tema di aka amanami mau lihat tema di panitia khususnya di amang ketua di pasma hita saluhna gajang umurta debata mana marsangap marhite-hite natal tadi bagasan bodarion mau lihat jaka dong aku ina na tokong mensupport aka amaon toktong ma tabuan nasida di bagasan ganuk tang yang ta asalam di leon nasida marohana tutonga-tonga ni pakobasion ni kuria debata mana marsangap mau lihat tema di Tuhan di bagasan partikianon selamat hari Natal ma di hita saluhna mau lihat tema saudari sahabat kita tuh partikian yang ditunggu-tunggu ate ala adong do bunga dibuan aka kaum ama upasatay ma partikian tu panitia Natal laho patupahon Mother Day jadi setapi sautik akadongan otik nai nama cara tate otik nai namon jala pangiduan nabodari ngahupesan tu sude ama unang jo itor si panganonon matahari koti kupesan do tuhan munabudari kan alailas marwata te dengkat do sude udota sadarioni matutu ulau songonna ipatupan di negara tahun mader sede manang hari ibu akadongan isi do ibu termobi dihita aka ama aka inayan nomor jete dihita ama isi do ibu dihita adong dua ibu inong pangitubuta ibu inang sori padata na dua ya te kadongan sifata di air tau songonon nautung do di patu pa pemerintah adong hari ibu do negaron lupa do hita sifata bolo pe di ujuk tau kita pandaputon akan atoras tabi itu bona pasogi sautik di jahok kami semua membuka rohata icoba hamisian panitia taringotu dainang pangitu hacido di tau koinong nalau makokopau uju di bortian durus do mudarmu lau manubuhunau di patarso di padideng di deko siang hai te hoku satu na mangalaka si majujaku dan di buto hosaban inong nalaho mengalili ang gupo mulot ngaliam mo piao ukat cicero posido diaiho inong pangitubu loja hoinang dinalaw mangulay dalam narahis na bukuk di lausiho so sangat ahi di daiho na sonang holan lau paturi-turiaw roham tumlapok nan peluja hoinang
Pola dong mari jurbari anggiat boy hasia sude akka geleng mo. Mau liatin mainan nang manubuhon au tu portibion. Dan terbalosau burjumi. Dan terbalosau lo jami. Ikut dosonang bainok kuhonian. Odo na urok katuhita kadongan aman wayang di huriat tahaga bibir Raja Walion. Martua mahamu molo mangulu do peino pangituhuna. Martua mahamu molo boy do peni pasona kamu dai nangi. Molo akan asodong binatoras nai dai nang pangitubu. Tangi yang ma tapasaha tu debata. Ia nang jumolo inok tai di surga asunangani. Pardohok manyan inong ta pangitubu. Sutung sanga akadongan. Sutung sanga tarilu dai nangi. Alani pabayna muna. Sutuk sanga marabur sa simalolongna. Alani pangalahota. Ingot akadongan. Sutung sanga tarilu ibana. Unang nung mate ditotori bakke. Unang nung mate si atommu horbo sifik kotaduk. Unang nung mate di guluto arta na sinu menapinuk kanay. Habe tiking oluna akadongan kita mamangarimangi di bagas rohata ahanam tabatupa tu inong pangituta atau may sangat bigana asa martua ho beso ng rohana asa tarpasu-pasu ho ay nung nalibati ko debatasian mulana jalahot doi saliling-ililing na ikaw pa sa mabang natorasmu asa martua ho jaliling mangolu itanaw na nilehon ni Jehovah debatam diho sulihita ama madokon ikaw pa sa mabang sada pati kiri ete pati palima hulila sulihita ama madokon sada dua tolu ikaw pa sa mabang natorasmu asa martua ho jaliling mangolu itano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Ima tadi ko tulog tadi. Nah ini untuk ibu-ibu yang agak di pojok sama agak yang di belakang ini. Napa dua hon ibu di kita. Ima sorry padatta. Mam sedia do mulaiku hatala badruson na di roha. Nung di palos debataho kami persodukku. Dijadi kukoma tutu damang dainangin. Natorasmu. Aube, putari ko dola sida na pagodang-godak ko nao. Dua mahita di basada debata. Au dohoto gabisada. Sara mahita di parohaon, sara mahita di pabayanan. Di hari Natalon, hubasahat ko sada bunga. Bunga nama cayuli, rupana. On magatini hata, sudah nasolot di bagas roha,
nabuni di hati-hati. Tada mata holong, tada mata cinta. Suamai di roham. Tapori. Tangiat mahir bang. Padaton madi roham. Tung somong tomu. Bumaki. Tapadengin. Au madiho. Ho madiau. Kita ada dua. Pot masada. Kaulah segalanya. Kaulah bulanku, kaulah bintangku. Di jauh hami ma perwakilan tujolon akadongan songnang tahatahon nabodari singon simbolis di hita nalapasa atau bunga di jauh hami ma tujolo amang ketua panitia Natal dohot keluarga di jauh hami muse ketua amah huria dohot keluarga amang pandita padiangan dohot keluarga Ketua Ama Gideon, Daud keluarga, Amang RMB Pasaribu, Daud Inang Pandita, Resort, Sahala Perhalado, Dakpola Jolo Hamil Warna, Putusan Ama, Daud keluarga. Jadi semua anak kadongan pun Daud Nyonya silalahi baru hoping tujolo manasida. Anon akadongan dibain ahami ababa sianon simbolismon songon natahatai nabudari marbua baino kita moloso apala sude ro tujolo on alai naung hitama. Anon sabil marede hami pasa lului hamuma aka keluarga tade dihamu kay nanami ho tamu di nganamuna asa bineren juga aka maon ribini se do idaboton ate ho tamu nganamuna asa binereng jalan apa duahon dihita ama parro kamu atik arok menok perjolo di jalo inata bunga parro kamu dah ikut sada no itio inata Neng rohamu dapoto kamu HP ngarong bunga itiop boy suku kamu dapoto kamu badita resol basa bunga panitia sambil mah dibaik cara masing-masing lau dapoton madoko katana tu keluargana willingly I'll be yours. Willingly I'll wait for you. All my love and all my life I'll give for you. Only you, wish you were mine, wish you belong to me. Yeah, I know the time. Wanting you to care for me. I want you to know I love you so. Oh, could it be you too need me? We're wasting time. Say you'll be mine, my Lord. Now I knew that in
dreams beyond compare. Mama Margaret, pandiangan bor purba supaya maju ke depan. Mama Margaret, pandiangan bor purba supaya maju ke depan untuk menerima bunga. Panggilan kedua, Mama Margaret maju ke depan. I'll be yours willingly. I'll wait for you. All my love and all my life I'll give for you. Only you. Your mind, wish you belong to me. Roh kamu, nasude na bota na kailing, adon nasura bota bunga. Iko sudero de, iko sudero. In dreams beyond compare, give me your love so divine. Don't come true if you walk into my love, my life, and say you're mine. Willingly, I'll be yours. Willingly, I'll wait for you. All my love and all my life, I'll give for you. Only you, we wasting time. Say you'll be mine, my Lord. Ino, molo song ko beina na sunabuta bunga, ranero ka ang mama na mga liyan. Ino, unang atonga. Jadi asa tertitip kita musya kadongan aka amang aka inang asa marsibangano kita ho mahita hudul di ingalata. Asa marsibangano kita mangutami ang tapahohoma alangi tangyang parmangano ta upang iluhani ma ala amang situa nenggolan asa Roma amang amang situa nenggolan